Tue ses fizu de una 'idda, ses fizu de una tzitade, semus totu fizos de sas esperientzias chi amus. Ite t'at dadu a viver in una 'idda comente Santu Sparau e in unu in unu tempus cando b'aiat zigantes medas? Ti fatto una dimanda, chi est Giacomo Casti? Eh, immoi mi dd'as fata sa domanda, no? Tui ses su logu in cui ses biviu, nosu immoi seus in Santu Sparau e una cosa ca po mei est stata importanti meda est senz'altru essi fillu de custa comunidadi e a su matessi essi però tzitadinu de Casteddu. Custa doppia natzionalidadi ca mi seu donau o ca sa vida m'at donau m'est stetia utili po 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 circai de tenni unu strabismu ca segundu mei ti podit permiti de de biri de prus de prus angolatzionis is cosas. E scumpugnau totu custu cun su punk, cun s'antropologia, cun is catzadas, poita mi praxit meda puru nai catzadas, fortzis ndi ndi essit u' ritratu de Giacomo Casti.